Umuntu ephuma ekulungeni, uma umuntu ephuma endleleni enhle engena endleleni embi, usuke edingeni, usuke ehlushwe yini? Uma umuntu ezalelwe esikhondweni ephatheke kahle, abazali bakhe bemgcinile, bamfundisa, mhlawumbe bamenzela ifa, uma elahla lelifa ebuyela kuSathane, usuke edingeni. Kuthiwa insimu yayingadingi lutho, yayinezithelo zayo. Wangiyalela ukuzidla zonke ngokungithanda kungaka. Uma umuntu elahla indlela yasekuphakameni, uma elahla indlela kaShembe, eqala indlela kaSathane, usuke ehlushwe yini? Usuke yaphi? Usuke lakwenzani? Usuke lawutholani? Ngoba ubabonile abaningi abayilahlayo le ndlela kaShembe, bafela emahlane, basesihogweni, abanye basemejele, abanye bafela emgwaqweni. Wena-ke uqonda ukwenzani? Uzakwenzani ngale yakho indlela ohamba ngayo? Wabuyele lo mfana, wabuyela, wabona ukuthi le nto yimbi, wabuyela wasonta, wazama nokuwulahla lo muthi, kodwa inhliziyo yakhe yaze yavuma, kwasengathi akakaphinde futhi awufake. Akaboni lutho-ke ngalezi nsuku, kodwa seyifikile inhliziyo yokuthi hawu, angiyisebenzise le nto, mhlawumbe ngigqekeze nasemabhange ngayo, ngicele kakhulu kunalokho. Kodwa wayithukutha, wayinkinga, wabuya wasonta, wabuya wathandaza, wabuye wanikela, wabuye wahamba naseSiphakameni, wahamba naseNhlangakazi, wazimisela ukuthi akazubuya usebenzise lo muthi. Kodwa manje ngaphakathi kwakhe wayesesiyazi ukuthi sekukhona abantu ababili baphikisana, okade kungekho kuqala engakawudli lo muthi. So njalo ivesi engezansi isemzuzwini nesikhathi ngakhohliseka, nkosi yami, ngathi ngiyawudla umuthi, baphela bonke ubuhle bami. Naye lo mfana wathi ngizwana udlayo lo muthi, baphela ubuhle bakhe. Wathi nje kwase kukhona amadoda amabili lapha ngaphakathi alwayo, enye ithi yenza okubi, enye ithi yenza okuhle, enye ithi yesontweni, enye ithi musukuya, enye ithi nikela, enye ithi unganikeli, enye ithi vunula uye emgidini, enye ithi ungayi emgidini, enye ithi hamba uye esiguqweni, enye ithi musukuya esiguqweni. Batholani bona abaya esiguqweni? Batholani abagidayo? Batholani abanikelayo? Batholani abasontayo? Batholani abaya enhlanganweni? Batholani abangasenzi isono? Sekugcwele lapha ngaphakathi kwakhe, lezi zinto sezizwa hlupheka lo mfana, ngoba wayengazi ukuthi le nto uyenza nje, lo muthi udla nje uzawudalani lapha ngaphakathi kwakhe. Wayezokuthanda yimithi nokuhlakanipha, ngoba wangazange wenziwe lutho lo muthi, kodwa wayehlale kakhulu nanabantu abakwimkhovu, bemtshela izinto eziningi, namakhulu amtshela ukuthi isipoki senziwa kanje kanje kanje, nephupho kumuntu lenziwa kanje kanje kanje, nabakatokoloshe, utokoloshe nosimenza ngekhuba elithile elithile. Wayixoxa yonke le nto, wayihlanganisa, wayidla, wayesephenduka ngutokoloshe ngeqiniso. Manje wazama, ngikwazi kwaphela inyanga ey'ntathu, waya nakumfundisi, wawucela ukuba mthandazele. Mfundisi, ngiphelelwa ngamandla ekukholweni. Mpristi, ngiphelelwa ngamandla ekukholweni. Baba, ngiphelelwa ngamandla ekukholweni, ngisize ungithandazise. Wamthandazisa umfundisi wakhe, kodwa angamtsheli iqiniso lokuthi kukhonani lapha ngaphakathi kwakhe nokuthi ugila nemikhuba yini. Ah, uyanqaba le ndoda, ufogo kasikho, enqaba. Kwabonakala selingene idimoni ngaphakathi kuye, lele selikwazi ukumphendula limenza abe ngaka, selingene kasakwazi ukukhipha. Wayesebuye emva kwenyanga entathu esinyamalala esontweni, sebuyela kule nto yakhe, sekuyifaka futhi kwesibili manje. Wayefaka qede futhi lo muntu wakhe, wamenza njalo, wamenza njalo, waphenduka wangaka. Ngaleli langa-ke ukwenzela kuleya ndlu yakhe ngale lapha bazi khona ukuthi lendlu ekaSigogo kaSikho, noma bembona kabaze basho lutho, ngoba umuntu wakhona waphuma nje, wasebenza, wenza zonke izinto, kodwa noma ehambe emgwaqweni akanakubuzwa muntu. Ngoba usobho kasikwa kusibusiso. Esethengele izingubo ezingako ezingangalotokolohle abayini. Phuma hambe nasemini avakashe enze yonke into. Kodwa noma esibhedlela akho umuntu ozobe uyambona. Noma eyabangani bakhe kodwa le nto imenza abe nenhliziyo embi angathandi ukuya esontweni. Angathandi ukuthandaza. Kuthe ngaleli langa heyi le nhloba yiyo. Wahamba wahamba emuntu esebuya ntambama. Wahlangana nengane kucisha kusemgwaqweni edolobheni kanti icikile ingane iyobiza udokotela kugula umuntu. Inganyana intombazane engane wayishaya ngonyaka ingane isijabula isiqede ithi Hawu, nangu umuntu uyambona. Hawu, nangu usikhuphuka kasikho kulala umuntu. Wayesehamba masinyane yangena endlini yakhe evuka evala. Baze bebizana abantu bonke, hey, nangu umuntu ebulala umuntu, ubulewe ngubani na? Wayesevele umboni wathi ubulewe yile ndoda ehlala lapha, le mfishanyana. Baze bethi bafike beshaya emnyango wavala waze wavula. Bathi yabona, uma ifa le ngane sizakwenza into embi wena. Yayithi kuyiphaphama ingane. Khipha imali manje uyise esibhedlela futhi uma ufuna sithule hlawula. Bathi wena ngesikhulu umpondo. Sebeyithatha le mali, sebeyithatha enye imali, sebeyithatha ingane beyise esibhedlela yaphaphama. Wabona ukuthi hawu le nto izangibangela ingozi. Ngoba uthi angaphenduka abe yile nto engaka inhliziyo yakhe ibembi kakhulu. Ibembi abe nolaka. Nokwethuka kube khona, nokweba kube khona, yonke into ibe khona. Wathi uma ephuma kuleli cala wayesephindela yakulowo mzi wakhe. Ngefike ufaka lo mzi wakhe esephenduka futhi eba nesibusiso. Eseqala uyahamba esontweni. Wazimisela impela ukuthi uzawuyilahla le nto. Angabe sabuya yenze ngoba iyamkhathaza. Kodwa akayitsheli muntu le ndaba uyenza yedwa nje. Uyenza yedwa nje. Kwafika ukuthi leli demoni selikhulile nalo ngaphakathi kwakhe. Selinamandla selinjengaye lo Sibusiso. Futhi yena akasenamandla. Abese bathi uyazimisela manje ukuthi angizukwenza ukuba hayi esiphilele. Wayesephupha ngelinye ilanga. Elele. Wabona laba bantu ababili belwa. USibusiso lo nale ndoda emfishane uSogo kaSikho. Wabona belwa beshayana njani. Kwaqala kwasengathi uyawina uSibusiso ngathi uyanqoba uSogo kaSikho. Kodwa isigcino wanqoba uSogo kaSikho. Amshaya uSibusiso wamqeda wamdinya uyaphupha. Hawu, uma ephaphama hawu ngiyaphupha. Awuthi ngizagcina ngibe yile nto. Noma.